Data ngo araza arambaza ngo jewe ngo nje kugusaba imbabazi, ngo je nakwiciye umuryango wawe wose, je nakwiciye abana 500 kuri mushinga ntahe wawe. Ariko ngira ndaryama nkumva ndakusinzira. Naciye ahantu abantu bihebeye Imana bose muri Tanzaniya hose, biranka ko bandekuye. Baca bambwira ati bagenda usabe imbabazi ibyo wacumuyeko. Yaciye aza arabimbwira, umwaka urahera. Ndamwishyura jewe ubu iciyumviro c'uko nokurekurira sindakironka. Hanyuma uwo mwaka uheze, uwundi mwaka ashashira aragaruka, hari kw'ipasika. Ce ndamubwira jewe ntanguye kuza kurondera umushinga ntahe aduhuze. Naciye mpamagara umushinga ntahe wo muri komite y'amahoro ya Mutareke, aca araza arabidufashamwo, turabivugana, turavugana ukuri n'ukurekuranira. Aca arambwira ati ariko jewe naho noba ndagusavye imbabazi, umugabo wawe igisabisho yatanguye gusenga Rukuru Matayo, naciye numva aho ndi hose kiguma kinkorako. Jewe nca ndamubwira nti ko wiyumvira ko vyose ari wowe wabikoze, ukaba usavye ikigongwe, kiya kiboshwe kw'isi no mw'ijuru kiba kiboshwe, kiya kibohowe kw'isi no mw'ijuru kiba kibohowe. Ubu rero je ndakurekuriye, ni kuko twaba duhura umengo turi ibikoko twese. Je ndakurekuriye n'umutima wanje wose, nuko harya si wewe, ibyo byose ntibyatumwe na wewe gusa. Arambwira ati harya icyagutumye ni shetani, nk'ubwoko ni ubwa shetani, nuko Imana yaturemye ntidukomoka kuri data twese. Ati nta wundi muntu mukuru muri byose muduhuza atari Imana. Jewe mu bijyanye n'ibi, uyu mukenyezi yicaye ngaha turi kumwe, si iby'imbeshere, byarabaye ku buryo mu 93 habaye ubwicanyi bufatiye ku moko. Dutewe rero n'ishavu ryari rihari, twaracayimwo ku by'ukuri rimwe ishimiye umuryango wiwe, mpereye ku mushingantahe wiwe n'abana, je narabishe. Rero harakurikiye uyu guhunga, turahunga kubera twari tumaze kwiyagiriza. Bo nyene barahungira haya mu masita ari mu gihugu hagati. Birashika rero igihe ntavuye ndahunguka, ngiye mu gihugu kibanyi ca Tanzania, ndagaruka. Ngarutse naragerageje ukuntu noza ndamuhunga, mbona ntibishoboka. Niho we nyene mbere yahavuye aranyitanga, araza arandemesha ati nyamara naho wankoreye ico kibi, nagomba kukwiyegereza twegerane, ndaguhumurize, wiyumvemwo mu mutima yuko wotekana. Vyakurikiye twaragiye turicara hamwe, twicaye hamwe dutangura kuza turaganira, turemeshanya gatoyi. Haciye haba no gufashanya no mu bikorwa. Nkagenda nkamuha n'abakozi, nkamuremesha, habaye nk'akabanza nkanamutumira akaza n'iwanje, nanjye nkagenda niwe. Bwije yaje nko mu ndimo, akaryama nk'imvura yaguye nyinshi, nkamuha indaro akiryamira mu bwisanzure. Mu nyuma umwanya hageze mwiyimbura, wo gusarura nk'ibirima, yimburira iwanje isuku ikagumaho mu mutekano, hanyuma akabitwara n'ejo yitonze.